Asiko ntubitahura sindabyumva na gato wapi kuko iconzi coco abanyamurenge barazi yuko umwasi bafise atari umurundi ndabizi n'uwo babihakana abihakana kubera bamutumye kubihakana kubera inyungu za shebuja ariwe Rwanda n'ahandi ho arabi igihe baje gutera abanyamurenge Kongo yatwarwa nande na Kabila niwe bari kumwe kandi umwaka no kandi sivyo vice president wiwe yari Azarias Ruwego umunyamurenge chef de cabinet wo kwa Kabila n'uwitwa Moise Nyarugabo bo bari ngaha Azarias Moise Nyarugabo bari ngaha hakurya rero ndi bari kumwe ngaha abo abanyamurenge basubiza amaso inyuma igihe leta barigiyeyo irungiswe n'u Rwanda yakiriwe na Kabila na cabinet yiwe no kuvuga Azarias Ruwego na Nyarugabo bari Kongo eske bararungitse inteko ziza gutabara bene wabo baravuga ati mutegeza kubana mu mahoro baravuga ati mayi mukazosubira kurasa ku banyamurenge mumenye ko murashe ko barundi tuzobarasa kandi kubera urusasu n'umwokero w'intoza barundi barabizi abamayi bati tituramanisi turemeye ntangorana fardes muhirahiye abanyamurenge sabasi banyu n'abanyarwanda mubanye imyaka n'amajana babaha ivyo ntivyabaye abanyamurenge ariko baranyumviriza hari weshuza persone oya hari n'abana babishima gose ko byabaye uno munsi ko Rede Tabara yari yavuye mu Rwanda ikarungikwa muri Kongo Kabila kayicira inzira icegera cyo yaza irazi Ruwego chef de Kabila ari Moise Nyarugabo sivyo ayo marorerwa yose ntiyabaye bari harya barigeze barungika ingabo zitabara bene babo zibati hari abantu batewe uno munsi ya Rede Tabara yinjiye muri M23 biraswagana bibahamwe nabone ukonga ati nta Rede nta M23 no Rwanda rwaduteye ya M23 igenda yiswe ngo n'abatabazi bagiye gutabara ubwoko bw'abanyamurenge Rede Tabara ubu yahoneje abanyamurenge ibamarira inka iturira amazu yabo igarutse no munsi yitwa umutabazi gute kandi tubazi ubwe tuvugana kuri nibamara gupfa abantu benshi bavyereke ku bandi bazobatanya gute numvise umwe ngo ariho strategy yuko bazobambika itene zisa n'iza barundi aho kana ahubwo ni turufu babambika iteni zisa n'iza barundi hanyuma Rede Tabara yabo ivuga ikirundi bacho bagenda batwaye n'abandi bavuga nk'ikinyarwanda bavuga bati abantu bapfuye bishwe n'abantu bavuga ikirundi barabarundi kumbe bice byitwa ko ari bya bindi ni ya leta y'u Burundi yagizeho nyabwoko y'abanyamurenge y'abatutsi bo muri Kongo aho kantu mugakorere ko neza apotre ahubwo karanakomeye gose iyo pa rero abanyamurenge bunyere nibicara ababishoboye kumva no gutahura bamenye umwansi uwariwe badenose umuntu agomba kubamara uwariwe ariko icunzi cyo barabize ko atari abarundi Apotre nyemerere tugende tugera ku musozo w'ikiyago cacu ariko duce muri Kongo gato abanyamurenge bamwe bariko baravuga ati nyamara ijambo ryavuzwe wahoze ari umugaba w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda James Kabarebe yuko ariko hategurwa genocide ati y'abanyamurenge tindayishimira ariko arayitegura ndavuga his excellence umukuru w'igihugu cy'u Burundi tibishobora kuba ari byo iri jambo runabonye abanyamurenge bamwe batangiye kubyemeza ntangura no kwibaza na cya kintu cyatwigwaneho naco bakavuga bati twigwaneho ubwo ntishobora kubikorera u Rwanda ijana kwijana kuko urabye ababivugamwe n'abantu n'abanyamurenge twigwaneho ni abanyamurenge hakano natangwe kugira amakenga iyi genocide ko bakomeje kwiduka ko gose James Kabarebe yawe ashobora kuba yaratanze ikiyumviro umugwa ashobora kuba yagihaye ababitahura cyane batahura ibyiyumviro by'ibatumirije by'abandi bo ubwa mbere hoho yego
mu by'ukuri ibintu biriko birashikira abanyamurenge muri kino gihe birandengera mu gihe nzi incabwenge n'abantu bahumuye b'abanyamurenge birasiga ntubitaho sindabyumva na gato wapi kuko iconzi coco abanyamurenge barazi yuko umwasi bafise atari umurundi ndabizi n'uwo babihakana abihakana kubera bamutumye kubihakana kubera inyungu za shebuja ariwe Rwanda n'ahandi ho arabizi neza ko igihugu cy'u Burundi atari umwasi w'abanyamurenge icambere nimba ariko baranyumviriza basubiza amaso inyuma barabe ivyo byose umwasi bagiye kuraba neza igihe rero Tabara igiye hari iwabo muri Kongo yagiye iva amakuru hari bava ko rero Tabara yavuye mu Rwanda si ukuvayo gusa trainings bagize niho kubaforoma niho baforoma kubigisha inko no kubaha mission byabereye mu Rwanda sibyo igihe baje gutera abanyamurenge Kongo yatwarwa nande na Kabila niwe bari kumwe kandi umwaka no kandi sibyo vice president wiwe yari Azarias Ruwego umunyamurenge chef de cabinet wo kwa Kabila yari witwa Moise Nyarugabo bo bari ngaha Azarias Moise Nyarugabo bari ngaha hakurya rero ntibari kumwe ngaha abo abanyamurenge basubiza amaso inyuma igihe rero Tabara igiyeyo irungiswe n'u Rwanda yakiriwe na Kabila na cabinet yiwe no kuvuga Azarias Ruwego na Nyarugabo bari Kongo eske bararungitse inteko ziza gutabara bene wabo waze kurasa Red Tabara kandi bari muri leta barabikoze abanyamurenge bamaze kuremba bagatakamba bakabura umuntu batabara su Burundi bagiyeyo kubatabara tibwashitse burasa Red Tabara sibyo yego inka z'abanyamurenge Red Tabara yaraziriye sibyo izinaniranye ko bazitwara barazirasa uyumvire abantu barasinka bakarasa n'inyana iri mu nda imivyimba y'ikabiri ngaho sibyo abarundi bamaze gushikayo basanze Red Tabara yaturiye amazu yose y'abanyamurenge bamwe mbere baturira mu mazu bapfa nabi iturira amashuri kugira abana n'ubundi naho amahoro yogaruka ntibige iturira amasengero aho bahora bahurira n'Imana bagasenga ntibasubira gusenga baturira amasoko kugira ngo naho amahoro yogaruka inzara ibice sibyo abarundi bamaze gushikayo ico bakoze niki barashe Red Tabara umwazo w'abanyamurenge abarundi baramwirukana ndetse bagomba no kumuheza urabyumva Red Tabara yirutse subira mu Rwanda yumvirize neza urabyumva aha abarundi bashikiye hariya imbere yo kwintambara nshasha itabura bari bamaze umwaka urenga abanyamurenge bari mu mahoro bari mu batekanye n'isoko yarasubiye kurema inka zari zaribwe abasirikare b'abarundi baragiye barazigarura barazibasubiza bahejeje kuzibasubiza abasirikare b'abarundi kubera ubutumwa bahawe na nyene cyubahiro mukuru w'igihugu cacu abicishije ku mukuru w'ingabo sibyo bagiye kuraba abamayimayi baraba n'abasirikare ba FARDC baraba n'abo bantu b'abanyamurenge basigaye nabo bitwa banashaka twigwaneho ya mbere kuko bari ya kabiri imwe yarirongowe na makanika bijya ntiyatera yaracunga yaraprotege ibyabo yarikingira abo bose ingabo z'abarundi ziragenda zibagirisha ibiganiro pacification baravuga ati mutegeza kubana mu mahoro baravuga ati mayi mukazosubira kurasa ku banyamurenge mumenye ko murashe ko barundi tuzobarasa kandi kuri urusasu n'umwokero w'inkoza z'abarundi barabizi abamayimayi bati tuturamanitse turemeye ntangorane FARDC muhirahira abanyamurenge z'abansi banyu mureke mubanye imyaka n'amajana babaha ivyo ntivyabaye abanyamurenge ariko baranyumviriza hari uwo beshuza persone hari n'abana babishima gose ko byabaye uno munsi ko Red Tabara yari yavuye mu Rwanda
ikarungikwa muri Kongo Kabila kayicira inzira icegera cyo yaza irasi Rurego shobora kuvuga Kabila ari Moise Nyarugabo sivyo ayo marorerwa yose ntiyabaye bari harya barigeze barungika ingabo zitabara bene wabo zibati hari abantu batewe uno musi ya Rede Tabara yinjiye muri M23 biraswagana bibahamye nabone ukonga ati nta Rede 23 nta M23 no Rwanda rwaduteye ya M23 igenda yiswe ngo n'abatabazi bagiye gutabara ubwoko bw'abanyamurenge ntuze Rede Tabara ubu yahoneje abanyamurenge ibamarira inka iturira amazu yabo igarutse no munsi yitwa umutabazi gute hano tubazi ubwe tuvugana kuri sivyo yego tuze Kabila n'aba Nyarugabo ntuze na Zayasorerwa we ntari ngaha ayumva yatumye Kanyiki nimba ese wabo ntumbaze uravyumva yego bari ngaho ko ataco bakoze kiriya gihe bagifise ubutegetsi uno muzi atabutegetsi bafise no baje gutabara sedute biteye amakere yeske patro wabo ntakiri wa wundi ko nubundi bava Kabila yahawe ingoma n'u Rwanda ubu ho ni wowe ati umenye ko ni jewe nkiri boss wawe wini uretse ko nabone bagiye mu tuzitizo bari abagabo bane bari hagiko aho nimba ari batanu ngaho nabone bataravye neza bara ahantu hagoye bara ahantu hagoye gute apote kubera ugiye kuraba bari obligé kwegizekita amategeko yose y'u Rwanda rubahaye batabikoze nta ropri bafise ntibaja mu Burundi ntibabandanye Kinshasa bategeza gusubira mu maboko urumva rurabafise si ibyo gusa rufise n'ubutunzi bwabo bafise ibintu byinshi hariya mu Kigali muri ico gihe rero abanyamurenge bariko baravuga bati ihunyabwoko rigomba kuba mujya abatutsi b'abanyamurenge nibarabe neza nimba rigomba kuba ahubwo nimba ritatanguye ntiriko riraba uno munsi abana b'abanyamurenge bategeza kuba bari ku mashuri bariko bariga bariko bakura mu university bariko bakura iyo bari mu kurondera ubuzi babazana bagiye gutabara iwabo ntibashiki iwabo bamwe babashikiriza Masisi abandi bakabashikiriza ahandi hantu bamwe bamaze gupfa amajana bashitse bagasanga ibyo babwiye barababesha nindi yababesha si abagabo bari hati saba bitwa ngo n'abasokuru wabo ngo babaye abategesa bumva abo barubego n'abantuze ko bari batuma abantu kurokrita abana kugira barokrite bakabwira ati muje gutabara imihane y'Iwanyu kandi gutabara bumva ni vyiza ni ishema rikomeye kumva wafashe umuheto uvuga uti gende kugwanira umuhane wacu ni vyiza mugabo gasanga ntibabajyanyeyo hari ijambo bamaze iminsi bavuga muzogige ko nawe musasangure murumva ko n'abandi bikwa basasangure n'abandi barasengura hari ijambo rimaze iminsi rivugwa kandi rikavugwa na bamwe mu bwoko bw'abanyamurenge babwira bene wabo ngo ni mu vyitegurire mu bimenye amaraso agomba kumeneka igihugu kizoboneka mu nyuma ayo maraso agomba kumeneka n'ayandi bikavugwa n'abanyamurenge nyine bisobanura bya bintu twamwe tuvuga la fois passée nimba bagomba koko kwegeka iyo genocide kuri leta y'u Burundi bakabona yuko bidashoboka ingene babikora ni ukuvuga bazoteranya abanyamurenge bonyene hagati yabo haba igitendo kibi hapfa abantu benshi nibamara gupfa abantu benshi bavyegeke ku bandi bazoteranya gute numvise umwe ngo hariho strategy yuko bazobambika itene zisa neza barundi aho kana ahubwo nituko babambika itene zisa neza barundi hanyuma iyo Leta barabo ivuga ikirundi bacho bagenda batwaye n'abandi bavuga nk'ikinyarwanda bavuga bati abantu bapfuye bishwe n'abantu bavuga ikirundi barabarundi kumbe bice byitwa ko ari bya bindi ni ya Leta y'u Burundi yagizeho nyabwoko y'abanyamurenge y'abatutsi bo muri Kongo
ako kantu mugakorere ko neza Apotre ahubwo karanakomeye gose iyo pa rero abanyamurenge bunyere nibicara ababishoboye kumva no gutahura bamenye umwansi uwariwe badenonse umuntu agomba kubamara uwariwe ariko icunzi cyo barabize batarabarundi kubera rede tabara iri kumwe na M23 kandi rede tabara ivuga iki harimo abavuga ikirundi bazobambika iteni z'igisirikare cy'u Burundi baci batera abanyamurenge baci bavuga ngo n'igisirikare cy'u Burundi cyabateye karabaye ibyo bibaza kandi bishobora gufata reka ndababwira u Burundi mugona buri maso ivyo bategura byose abantu barabibona turabizi urabyumva ako kantu karakomeye gose ntibishoboke ikanavugwa wanagomba nta kari gahari mugabo kubera iki abanyamurenge bamwe bavuga bati abarundi nibahabwa iteka rikwiye niyo badukuye ku mwaso oya nama message menshi turayaro sivyo niyo badukoreye ibi nibi abarundi n'abantu ariko ndakubajije wumva gute ko abanyamurenge bavuga ngo bafashwe neza mu Rwanda mu Burundi ngo bafashwe nabi yaba abarundi arabicanye abantu batakiba ngaho oya ntibaba bakihaba reka ndababwira musasa ntiziba uyu yitwa Juvenal Gasinzira apfuye vice gouverneur none umuryango we ntiwari ngaho Bujumbura sivyo aho yaba mu Kinindo ntituhatse umwana wiwe siwe yiga si haba ivyo wabikorera mu Rwanda ukaja kugwanya u Rwanda cyangwa ikindi gihugu umuryango uri ngaho nyene mu Rwanda uri kuhabwa ama avantage n'igihugu bagiye gutera ntibishoboka uyu Kanyike tafise ishuri ngaha yitwa Baya nimba ari Baya sivyo si leta y'uburundi yamuhaye ubutaka yubakako abana bahiga s'abarundi n'abarundi iyaba yabikoreye nk'u Rwanda tibari kurigira nk'iryo bagaze rya Ecole Belge mugaye none kuri iki bareka reka bandanya rikora akabana yatoza amafaranga y'abarundi bari bamuha ivyo ni si ibintu vyerekana kamere ko abarundi bakeneye mu bana sivyo imiryango yabo abo barubirwa bantuze ba Moyize Nyarugabo imiryango yabo bene babo n'abavyara babo ni bandi bari ngaha hari umuntu abakomakoma kibadanaza mu masoko barikorera business ngaha nabo banafise amashopa akomakoma uravyumva mu yindi mvugo rero ni ukuri abanyamurenge ariko baratwumva nibagerageze bicare ndabizi yuko bigabuyemo kabiri hariho bamwe bemeye gukorera umwansi ariko bahaguruke bavuge bati ikibazo cy'ubwoko bwacu tugomba kucicarira tukavuga umwasi uwo ari we ariko ibyo ntibabwire ngo hari umwasi agomba kubamara yitwa Uburundi kandi Uburundi ariko bwabatabaye ibihitangabo kenshi hari ni kandi bavuga yapfuyemo abanyamurenge yo mu Gatumba barazi ingene yapfuye ingene barazi ingene baje bose baza bagashikira hajya ingene babakurikiye barabitse mu bantu baje ngaho bwa mbere Moyize Nyarugabo si waje kuba ntuzo mu avoka ntiyagiye muri parquet general ngaho Bujumbura ari baburanira abacitse cyo mu Gatumba yagiriza Gwasa uno munsi Gwasa no batwara igihugu none Gwasa yahindutse ndayishimiye cyo tuvugisha ukuri oya urumva gutuka ntago tore Azarias igihe yaza vice president ari Kadege sivyo Alphonse Marie Kadege sivyo iyo ushaka wa Domisiane umuforodebo sibo bajanye guteta ico kibazo bakabakira muri presidence bakavugana ukuri kose kuri ibyo bintu ntibakuzi ico gihe ndayishimiye ari bwaze ico gihe zeze banagomba none kubera ko bagomba gufata ibintu byiriya myaka bakabiterura bakabishira muri activité y'umuntu kugira byagirizwe ubuhari ubu katari bwaze ako binakomezwa n'abanyarwanda cyane kurabye naho ivyo babigira kubera bazi ibyo ariko barakora ni kubera hari umuntu ushobora gukora ikintu kandi azi neza ko atari bazocitirirwa akaba ategura akarere hakiri kare kuko umenya ati amabi yose nzokora ngomba yuko abantu bose bamenya ko naka yakoze mbe ndategura nivyo bumva rero byitwa by'abantu b'abasesanguzi n'abasuraguzi b'ibintu sivyo bavuga bati tuwe turaprepara imitima y'abantu abantu bumve ko imitima yoja hejuru abanyamurenge bose aho bari baje mu bwoba bavuge bati turapfuye Burundi bugomba kutumara kandi bubahaye indaro nta munyamurenge ndeka nakubwiye nta munyamurenge n'umwe ari ngaha woja kubaza bakubwire ngo je mbayeho nabi persone nta burenganzira na bumwe badafise afise arekurirwa n'amategeko adahabwa ico bakibi kikaba umutego mubi kuri bo umunsi hogira bamwe muri bo
bemera gufashanya n'umwasi kugomba kwangiza cyangwa konona isura y'igihugu no kugomba guteza umutekano muke uyu ntazozira ubwoko bwiwe bazomufata nk'inkozi y'ikibi azoyakoza amakosa ibyo rero babimenye yuko batogwa umutego ukuja muri ivyo bintu bariko barakora n'ibyo bariko barategura bagomba kubesha ngo perezida w'u Burundi na leta yiwe bariko bagomba guhonya bagire genocide y'abatutsi n'abanyamulenge muri Kongo. Ikibazo c'abarundi n'abanyabarabe hagati y'abo bantu babiri ninde Sematama yarungitswe n'u Rwanda bamuhinga bagenda baduganya hariya ijambo avuga mwitegure amaraso agomba kumeneka kugira igihugu kizobone kuboneka mbere amaraso y'abanyamulenge niyamara kumeneka bose dato asigaye nyagihugu hakironga bazoce bakibamo ariko barondera nico mwijuru ari karagwana ni bande bazoce bakibamo kizoca kibamwo mbere kubera kuno munsi ahantu hakontrola M23 hakontrola niyo ntuzwe ni bari ya FC abanyamulenge bataronka isukari batarimo isoko batagira ikintu na kimwe bugaranywe bishwe n'inzara kubera iki ariko hakontrola abarundi bakaba bafise byose bakaba batekanye bafise byose n'igihe abanyamulenge bo nyine baherutse kugwana bagakomereka bagwanye na bene wabo ni bande bagiye kubavuza abarundi babapakiye bakabazanina bakabavuza bakabasabira ibyangombwa byose bikenewe bati bavugwe bakire none ibyo bikorera umuntu ugomba kwica ugomba guhonya sinibaza ibyo ni ibintu abantu bagomba kurara neza tibabe bafata umukunzi n'umutabazi ngo ariwe bita umwasi ngo bafate umuntu yaje kuva muri 1996 ari mu Burundi ababwira yuko agomba kubamara cyangwa bakimuka bakavayo uno munsi ngo bahinduke umutabazi namye ndabibona abanyamulenge ko bamwe banze kubona ati genda uzumvize televiziyo yabo nimba yitwa Imuhira TV hariho n'izindi nimba uzumvize Imurenge harimo abasaza bazi kwisobanura neza kimwe ku kindi naho byakomoka babanye na leta y'u Rwanda kuva ikiri inkotanyi zitwa inyenzi ziri mu ishamba babafashe no gufata igihugu bazokubwira amateka yabo n'ingene bagendanye n'ibyagiye birabashikira nuko bagiye kubagabura mu nyuma rero twumvikana ivyo ndazi yuko bahava basubira bavyora imigara mugabo kuri nuko abanyamulenge genda bakunda pe yego nibo bambwiye ubutumwa bwiza ndakiza none munsi nibo dukwana imirimo y'Imana mugabo ntihagire umuntu abasuka ngo baje kuvuga ngo naka ni mubi nibo agomba kutumara kandi akaba ko karabivuga reko nyene kayo gategura kubamara nibaraba abo bene babo bagiye muri ivyo bintu bariko babafasha iki imiryango iri kirahamba abana bayo abandi baba nk'intabire mu mashamba hariya yego baherutse bavuga ngo abana bagiye gutabara ntibababone n'abasigaye ntibabahamba yego n'abarundi babishe no uko biri kose kubera ko abantu batikangura ngo bari bati twebwe yidanje turiko turanyabaki ico bari abatabamariye bene babo bagifise ubutegetsi Kinshasa ico bamarira babunze mu ishamba ngaha bataje imbere bataja n'inyuma ubu n'umunsi no bashoboye gukorokora ubwoko bwabo nanabonye bitoroshe kuri ndabizi nditeranije na benshi muri bo mugabo ukuri nuko kandi ukuri bujyanye nyene kurababaza kandi nigako ukuri nibamba bare n'ukuri nibavyihanganira nibarabe kubera singombwa ko amaraso ameneka oya ntibikenewe singombwa kubera ko babwira ngo nimwitegura amaraso agomba kumeneka bakurikira abanyamulenge nitegeko ko ameneka kubera iki abanyamulenge bakurikira no airport kugira ngo ivyo ntibiba abanyamulenge kongira bemera ko abakongomani bafise uburenganzira bw'abakongomani nk'abandi bose yego nikimenya bafise abadepite bari Kinshasa bafise abagenerali n'abasirikare bakuru mu gisonga ca Kongo none igihugu cabo bariko baciyambura gute bahenzwe n'umuntu agomba ko kibambura bakagomba yuko bo kwitwa bo mu kindi gihugu kandi cabo bavuga ngo baragwanira basanga bagifise urugwanira ico ufise nta mpamvu niyo none gute abari urwanire kuba umukongomani kandi leta yako ivuga ati muri abakongomani abakongomani Kisekedi avuga ati mwe muri abakongomani sivyo
leta ibwizwa shingiro rirabemerera uburenganzira nico bituma bitoza bakaja mu badepite nico bituma baja mu gisirikare nico bituma baja mu yandi mabanga akomeye mu nzego z'igihugu none bariko bagomba kurwanira iki ayo maraso agomba kumeneka ngo babone igihugu ni igihugu kindi kihe bagomba kubona ko ico bagomba kuvuga ko ari Kongo Kongo no munsi kaye bategeye amaboko ati murabacu ubundi nawe akatekaye mwebwe bashaka igihugu cabo bisa ni bahe igihugu kimeze gute ngira ngo bashaka igihugu cabo bisa nibareke murenge yabi bamaho kuko nta gihugu cyose cya Kongo kibazoronka oya iyo ushaka kivamwe ubwoko amajana 5 y'abakongomani abo bose bagomba kubana nabo bagasangira igihugu nayo igihugu cy'abatutsi cyonyene ntikibaho igihugu cy'abanyamurenge bonyene ntikizopfa kibaye kizokunda rero nibaza yuko batungwa muri urwo ruhendo rw'abantu bibaza ngo bareko barondera inyungu z'abanyamurenge kandi mu bisanzwe ayo maraso ariko aseseka kugira ngo amabuye y'agaciro agende yitwa ngo bari mu ntabwe ibyo bintu bari neza sibyo uko biri kose abanyamurenge bakuyemo byinshi wavuzemo akantu ngira ngo dukerekeranye n'ubutumwa bwiza baguhaye uko barabizi ntacyo dupfa nabo jewe nanabakunda cyane washaka ibyerekeye jenoside n'ukuri ikintu coza kigomba kubahende ngo kibamare ije no kigwanya no gwanana nabo katwizere ko bakuyemo mugabe ico nibaza cyoco ibyo bintu by'abantu muri bo bivyitso n'ivyitso biko bikoreshwa n'ubundi bwoko tutazi n'igihugu kindi bagenda bavuga ngo turahonye ngo leta y'u Burundi ngo ndayishimiye ngo perezida w'u Burundi ngo yavuze ngo ariko ategura jenoside irikiraba yaratanguye kandi umutabazi bafise uwo munsi no mu Burundi niwe ariko arabatabara ahubwo nibarabe uwo ariko arabivuga atabivuga yongera ariko aragira yariko arabahonya reka dusaba abanyamurenge bariko baradukurikirana kino kiganiro uko biri kose barakora nk'ubutumwa na wa wundi babona ko bari bafise kamakenga nibarabe bamushikirize bicare hamwe ikibazo cyabo gitorega umuti je ndafise ikibazo ngomba kumenya mbe kubera iki ari mu bapfa ariko hamara kuja kuganira ibiganiro ntibaboneke ntihagire umunyamurenge aboneka cyane ikibazo cy'abanyamurenge kije ku meza y'ibiganiro tikinavuga ariko ntibabona ko kwere bari kwagirwa ibikoresho byo gufasha bamwe bandi gushika ku nyungu zabo ariko bo mu bisanzwe atanyungu zabo yumva ikireko kirabana amaraso y'abaseseka umva ko hari ushobora kuba arimo bampemuke ndamuke muri rero ni byiza yuko abantu babimenya yuko ivyo bintu bariko barakora sibyo ntihagire umunyamurenge aryama cyangwa umutusi ko ngaryama canke n'uri hano wanashaka ngo avuge ngo jewe ngo jeho bukera ngo jenoside yabaye ngo abarundi bagomba kutumara nibagomba kumara abatutsi bazobanza bahere ku bari ngaha ntitubahera turiho hama bazobone kwambuka imbibe mugabe kuko n'uruhendo